Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бүгүн буоллаҕына биһиги бу төрүт итэҕэл туһунан биэриилэри, онлайн биэриилэри саҕалыырга диэн быһаарынныбыт. Уонна бу бүгүн бастакы лекция, киирии, киирии, киирии лекция диэн буолар. Итэҕэл туһунан сүрдээх элбэх дьон билигин интэриэһиргииллэр. Элбэх дьон бу саха итэҕэлэ диэни тарҕата сатыыллар. Билигин бу дойдубутугар кэлбит кризис даҕаны, бу коронавирус да турбута, итэҕэл айгырыырыттан аан дойду сыыһа итэҕэлгэ сылдьар буолан кризискэ киирбитэ эмиэ саарбахтаммат. Онон буоллаҕына бу билигин дьиҥнээх төрүт итэҕэлгэ төннөр, итэҕэл диэн тугун өйдүүр кэм кэллэ диэн биһи сыаналыыбыт. Мин бэйэбин билиһиннэрэр буоллахпына, Кузьма Федоров диэммин, мин бу Силис диэн түмсүүнү тэрийбит дьоннортон биирдэрэбин. Биһиги былыргы суруктары ааҕабыт, суруктары үөрэтэбит, өбүгэлэрбит билиилэрин сөргүтэбит уонна ол сөргүтүллүбүт өйдөбүллэри тарҕатарга үлэлэһэбит. Онон буоллаҕына, бүгүн бастакы киирии лекциябытын мин туох диэн ааттаатым. Төрүт итэҕэл сүрүн өйдөбүллэрэ диэн кэпсээммитин саҕалыыбыт. Дьэ, бастатан туран, туох-туохха бу итэҕэл диэтибит дии. Итэҕэл диэн дьиҥинэн икки икки тыл холбоспута сылдьар. Икки тыл холбоспута сылдьар. Бу иитэ уонна аҕал диэн. Бу аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду диибит. Ол иһин биһи өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан бу орто дойду олоҕун барытын иилээн-саҕалаан өйдүүллэр. Аҕыс иилээх саҕалаах диэн өйдүүллэр. Ол ииттэн иигэ тахсан иһэ иһээри, ону билэллэрин элбэтэн иһээри иитэ аҕал диэн көрдөһөллөрө ол итэҕэл диэн буола сылдьар. Аны иккис өйдөбүлэ буолла иитэ аҕал диэн. Иитэ аҕал диэн биһи өбүгэлэрбитигэр туох диэн нууччалыы эттэххэ дай на воспитание диэн. Иитэ аҕал. Ол аата буоллаҕына бу итэҕэллэрэ кинилэргэ система воспитания. Система воспитания благородных людей. Дьиҥнээх саха киһитин иитэ, иитэ, иитэн таһаарар тиһиктэрэ буолар, системалара буолар. Ону итэҕэл диэн ааттыыбыт. Онтон дьэ барабыт алгыы. Биһи бу орто дойдуну барытын билэбит дии сананабыт. Дьиҥинэн үксэ буоллаҕына бу орто дойдуну материальнай эйгэни билэбит диирбит үксэ итэҕэйбиппит сылдьар. Киһи бэйэтэ көрөн, истэн, тутан-хабан, сыттаан, амтаһыйан билэр кыаҕа сүрдээх кыра. Даже бу билиҥҥи үйэҕэ самолет, ол бу транспортное средство үйэтигэр биһи киһи бэйэтэ кэрийэн бу сири билбэт. Аныгы дьон буоллаҕына тугу бу сири эрэ буолбатах, галактиканы хас эмэ галактикалар барытын билэбит дэнэбит. Дьэ ол хантан ылбыт билиибитий? Бу дьон кэпсэйиригэр итэҕэйбиппит сылдьар. Ол аата бу туохпут бэйэбит билэрбит бырыһыанын ыллахха киһи бэйэтэ тутан-хабан көрбүт эрэ дьиҥнээх бэйэтин билиитэ. Онтон кинигэттэн ааҕан, киинэттэн көрөн, телевизорынан көрөн, дьон кэпсиирин истэн билбитэ, бу бэйэтин билиитэ буолбатах, бу итэҕэйбитэ сылдьар. Итэҕэйбитэ сылдьар. Киһи биэс бу туохтаах диэн кэпсииллэр. Органы чувств. Бу харах, кулгаах, мурун сыттаан билэбит, амтаһыйан, ону тутан-хабан. Харахпытынан көрөрбүт буолла бу кыраны ылан көрдөхпүтүнэ кыра малы уонча миэтэрэни иттэхтэринэ уже хүтэ аалар. Харахпыт ылбат. Онтон тутан турар аһылыкпыт амтанын билбэппит. Айахпытыгар уктахпытын эрэ билэбит. Онтон буллаҕына бу киһи саҥата эмиэ сүрдээх үчүгэй биир хос хос таһырдьа таҕыстын да хаҥан иһиллибэт. Эбэтэр хаһытаабытын аҕыйах күндэ буолан баран куураллан хаалар эйгэҕэ. Ол курдук сыт эмиэ. Ол курдук чугас баар эрэ сытын ылаҕын. Онтон тэйдин даҕаны сыты ылбаккын. Аны бу ити курдук онтон даҕайан билэрбит диэн бу илиибит имигэр эрэ баарын, ону даҕайабыт ырааҕы даҕайан билбэппит. Кини кытаанах дуу, һымнаҕас дуу, эбэтэр итии дуу, ньулуун дуу, ону билбэппит. Ити буоллаҕына туох киһиэхэ киһини айыылар оҥороллоругар буоллаҕына сүрдээх туох барыта хааччахтаан, күрүөлээн хааччахтаан оҥорбуттар. Барытын бэйэтэ сыыйа билэр гына уонна мэйиитин мэйиитин толкуйдатар гына оҥорбуттар. Онтон көстүбэт эйгэ диэн баар. Көстүбэт эйгэ диэн баарын бары билэбит. Киһи аймах бу орто дойдуга баар буолуоҕуттан бу көстүбэт эйгэ эмиэ баар. Аны ол көстүбэт эйгэҕэ эмиэ араас күүс барыта баар. Ону кытта сатаан киһи алтыстаҕына эрэ бу олоххо үчүгэйдик олорор, бу олоххо ситиһиилээх буолар диэн олох киһи аймах хара маҥнайгыттан билэр. Аны дьэ бу эйгэбит тутула хайдаҕый? Туох күүстэр баалларый? Хаамай үрдүкү күүс онно кимий? Туохтар туох ол күүстэр кытта киһи хайдах алтыһыахтааҕый? Ол тутула хайдаҕый, хайдах ойуулаан, хайдах ону көрөбүтүй? Көстүбэт. Дьэ, бу көстүбэт эйгэ туһунан билиибит Дьэ, барыбыт киэнэ атын-атын. Холобура, көстөр эйгэни билиибит барыбыт киэнэ биир. Тоҕо диэтэххэ, үрдээх обургу бу дьиҥнээҕин баран бэрибэр кэлиир. Бэйэн аттыгар тиийдин, тутан-хабан, амтаҕыйан, ыттаан көрдүн. Дьэ, бу дьиҥнээх эбит, дьиҥнээҕи кэпсииллэр эбит диэн. Ол аата, били, объективные знания. Знания в материальном мире по определению объективны. Онтон буоллаҕына көстүбэт эйгэни киһи хайдах даҕаны баран бэрэбиэркэлээн көрбөт. Холобура, биир киһи кэлэн кэпсиир, онно Иисус диэн таҥара баар, онтон биир киһи Аллах баар, биир киһи Яхве баар, ол айыы баар, бу айыы баар диэн. Үрдээх элбэх хас биирдии киһи барыта бэйэтэ туспа кэпсээннээх. Билиҥҥи наука этэринэн буоллаҕына, 5000-ттан тахха туох баар араас религиялар уонна ол религиялар сүүрээннэрэ, ситимнэрэ. Уонна күн аайы арааһынайы таһаара тураллар. Биһиэхэ сахаларга кэнники эмиэ бу итэҕэли өргүтэбит дии-дии туох да кэпсээн бөҕө элбэх. Холобура, ол Кондаков манна кэпсиир, Тэрис манна кэпсиир, Кулан кэпсиир, Харатаала кэпсиир, ну и так далее. Бара турар. Ол хайалара сөпкө этэрин буоллаҕына, дьэ, баҕарбыт киһи баран тутан-хабан көрбөккө. Ол аата биһи бу көстүбэт эйгэ туһунан билиибит диэн 100% кимиэхэ эрэ итэҕэйбиппит сылдьар. Итэҕэйбиппит сылдьар. Көстөр эйгэни биһи холобура бэйэбит тутан-хабан бөрүөткэлиир, кырдьыгын, хымыйатын бөрүөткэлиир эбит буоллахпытына, көстүбэт эйгэни Хайдах даҕаны бараммыт бөрүбүөркэлээн, мээрэйдээн, ыйаан көрөн бөрүбүөркэлиир кыахпыт суох. Оннооҕор бу аныгы наука, араас инструментарийдаах аныгы наука эмиэ бу дойду тутулун, көстүбэт эйгэ тутулун хайдах даҕаны биһиэхэ көрдөрөр кыаҕа суох. Онон буоллар дьэ хайдах бу биир итэҕэлгэ киһи киирэр кыаҕа суох дуо диэн киһи киһиэхэ санаа үөскүөн сөп. Ол эмиэ биир өттүнэн сөптөөх, биир өттүнэн былаана сыыһа. Манна иһин биир критерий истины диэн баар. Ол критерий истины буоллаҕына туох? Киһи барытын билэргэ киһи олоҕо өйдөөх кылгас. Ол гынан баран бу киһи аймах өйдөөх өттө куруук бу билбиттэрин, көрбүттэрин барытын суруйан, ойуулаан хааллара сылдьыбыттар. Олох хара маҥнайгыттан, олох түҥ былыр туохха ойуулууллар эбит ити наскальная живопись диэн ааттыыллар. Окко, маска, тааска дьэ бу аан дойду тутула хайдах эбит маны биллэхпитинэ киһи буолабыт диэбиттэрин да үчүгдүк ойуулууллар эбит. Хөп. Онтон буоллаҕына дьэ ол билиигэ тирэҕирэҥҥин бэйэн туох эрэ бу көстүбэт эйгэттэн туох эрэ информацияны ылан, ону ырыҥалаан, ону систиэмэлээн өйдөөтөххүнэ, үрдээх түргэнник киһи өйдүүр буолар. Уонна былыргы билии туох судургу, билиҥҥи курдук маннык халыҥ Былыр биһи өбүгэлэрбит олус судургутук ойуулаан кээһэллэр эбит. Ойууга-бичиккэ үрдээх элбэх сылдьар эбит. Ону хайаан даҕаны курдук ыйан биэрэр, быһааран биэрэр соруктаах буоллаҕына киһи дөбөҥнүк өйдүүр. Онтон буллаҕына курдук тугу көрдөрүөм. Бу үрдээх үчүгэй мин сөбүлүүр хартыынам баар. Бу хартыынаҕа буоллаҕына бу туох конус пирамида усеченная пирамида төгүрүк быһыылаах бу ортотугар турар кини уонна бу пирамиданы үс өттүттэн көрүү биир туохтан инниттэн көрдөххүнэ төгүрүк буолан көстөр бу дьиҥнээх кырдьык бу аны буоллаҕына үөһэттэн көрдөххүнэ мантыкан үс муннук буолан көстөр бу эмиэ дьиҥнээх хайдах да хамыйа диир кыаҕын суох онтон ойоҕоһуттан көрдөххүнэ бу бу фигурабыт квадрат буолан көстөр. Бу эмиэ хайдах да киһи ымыйа диэбэт. Дьиҥнээх. Ол гынан бу биир, биир эрэ өттүттэн көрүү. Бу онтон дьиҥнээҕэ истинная дьэ бу дьиҥнээх хайдах бэйэтэ хайдах баарынан турара бу ортотугар баар. Маны бу хартыына сүрдээх элбэҕи кэпсиир диэн мин сыаналыыбын. Холобура туохтуоххайын. Бу биир ойуун көрөр бу. Ойоҕоһуттан уонна этэр, дьэ барытын мин биллим, аан дойдубут тутула маннык эбит, көстүбэт эйгэбит. Бу, бу, бу атыннык төгүрүгү уонна бу, бу тугу кэпсиир олор ойуунна буолбатах акаарыйаннар. Мин курдук эттэниини ааспатах ойууннар, ону билбэттэр. Миигин эрэ истэҕит диир. Оруобуна оннук этэр дьэ бу тугуттан инниттэн көрөн турааччыбыт ойууммут. Бу дьоннор олох дойҕоҕу туойаллар, бу мин эрэ кыдьыгы кэпсиибин диир. Дьэ уонна тилэҕинэн түөһүн кибиргэтэр. Айыы ойуунабын диэн ааттанар. Өссө ону ааһан хааммын диир. Онтон бу бу тугуттан көрөөччүтэ. Үөһэттэн көрөөччү эмиэ ровно оннук биир хаан тиийэн кэлэр. Ол хаан тиийэн кэлэн баран туох диир? Ээ, бу дьоннор билбэттэр, мин эрэ билэбин. Дьиҥнээх эттэниини мин эрэ ааспытым. Ол дьон дойҕоҕо кэпсииллэр. Диэн буолар. Дьэ, ол иһин билигин саха итэҕэлэ биир сүрүҥҥэ киирбэккэ барыта хайыта тардыһыы бара турар. Дьиҥинэн буоллаҕына, олус судургу. Бу маны биһи өйдүүрбүтүгэр сүрдээх элбэх билэр дьон, өйдөөх дьон хаалларбыт билиилэригэр тирэниэхтээхпит. Бэйэбит эрэ, дьэ бу мин оннугу көрдүм, көстүбэт эйгэҕэ хатаан киирэр буоламмын мин маны ону эрэ көрдүм диэн, бу мин эрэ диэн түөһү тоҥсуйар тоҥсунуу тохтуохтаах. Биһиннибитинэ олорон ааспыт туохтар, көлүөнэлэр, өбүгэлэр сүрдээх элбэхтэр уонна ол дьон барыта биһиттэн акаары этилэр диир киһи ол бэйэтэ тугу да өйдөөбөтүн көрдөрөр. Былыргы киһи үрдээх туох көстүбэт эйгэни кытта алтыһыыта аныгы киһитээҕэр күүстээх буолар. Тоҕо диэтэххэ, аныгы киһи туохха олорор? Барыта технократический комфорт туохпут талбыппыт барыта баар, кыраан арыйдахпытына уубут, уоппут бэйэтэ тыган турар. Былыргы киһим буоллаҕына бүтүннүү айылҕаҕа сылдьан күннээҕи олоҕун бүгүҥҥү аһыырын барытын бэйэтэ толкуйдаан, бултаан буллаҕына, таҥаһын таҥыннаҕына оччо эрэ тыыннаах сылдьар. Бүгүҥҥү уотун отуннаҕына инньэ гынан буоллаҕына туохтууллар. Аны аныгы киһи билиитэ, куолу билиитэ сүрдээх элбэх. Аан дойду тутулун, бу сир тутулун барытын билэр. Аны ааһан дьэ бу хас эрэ галактикалар туохтар барыта космос тутулун кытта билэбит. Онтон буоллаҕына туохтан бу айылҕабыт ситимиттэн арахсан хаалбыппыт тыаҕа таһаардахха сүрдээх элбэх куорат дьоно биир күнүнэн тоҥон өлөллөр. 100 киһиттэн 99-а буолуо кыһын таһаардахха. Былыргы киһим буолла күн аайы сылдьар инньэ гынан былыргы былыр кинигэ суох, киинэ суох, интернет суох инньэ гынан система үөрэтэр образовательнай система суох. Инньэ гынан бу туох көстөр эйгэ туһунан билбитэ эрэ диэн бэйэтин хаампыт ыырын билэр уонна дьэ ол өбүгэлэрэ кэпсээбиттэрин билэр. Онтон буоллаҕына дьэ бу көстүбэт эйгэ, көстүбэт эйгэни кини оҕо эрдэҕиттэн былыргы киһин көстүбэт эйгэни кытта алтыһан улаатар, инньэ гынан көстүбэт эйгэ тутулун сүрдээх үчүгэйдик аныгы дьоннордооҕор быдан үчүгэйдик билэр буолар эбит. билэр буолар эбит. Иннинэн кини ити өттүнэн ыллахха аныгы дьоннооҕор былыргы дьон быдан сайдыылаахтар. Айылҕаны кытта алтыһар өйдөрө. Өтө көрүү өй диэн аат. Куолу өй уонна өтө көрүү өй диэн. Бу мантыга буоллаҕына дьэ бу өйбүт туохтан тутулуктаах аан дойдуну хайдах анааран көрөрбүт диэн. Бу маны наука туох диэн терминнэн бэлиэтиир мировоззрение. Сахалыы эттэххэ буолла аан дойдуну анааран көрүү диэн. Ону мировоззрение диэни наукалар курдук араараллар. Там повседневное, религиозное, философское, научное диэн. Повседневное диэн обыденное, ол аата күннээҕи здравый смысл, смысл, стихийные, несистематизированные традиционные представления о мире диэн суруйаллар. Бу маны буоллаҕына онтон араараллара диэн религиознай, религиознай диэн уже бу оҥоһуллуу үөрэх айан оҥороллор дьону туһанаарылар бэйэлэрэ биир хааччахха киллэрэннэр Ымыйа үөрэх тэрийэннэр бу религия диэн оҥороллор. Онтон философскай, научнай диэн ити биир соҕустар. Ол гынан баран бу религиознайтан улаханнык ырааппатах көрүүлэр буолаллар. Философскай диэн наукалар хайдалларыгар хайдар кэмнэригэр ити новая эра диэн 15-14 үйэлэр. Онно бу, бу наукалар сайдалларыгар обществоведческай да наукалар буоллун, естествознание да наукалара буоллун Аан бастаан барыта религия аннынан бараллар. Клерикальнай диэн. Клерикальнай наука инньэнэн буоллаҕына туохтууллар. Бу клерикальнай диэн буоллаҕына туохтар церковь үлэһиттэрэ туохтууллар. Дьэ бу священное писание тугун манна бу Библия суруллубуту утарбат эрэ буоллаҕына дьэ бу дьиҥнээх научнай көрүү диэн. Инньэ туох баар наука барыта под колпаком у клерикалов сайдан барбыт наукалар. Уонна күн бүгүн ол кэмтэн улахан уларыйыы суох. Киһи хомойуох, тоҕо диэтэххэ, туох эрэ саҥаны этээри гыннахха, бу барыта лженаука диэн буолар. Инньэ наука үрдээҕин хаалан сылдьар, аны обществоведческай наукалар буоллаҕына, вообще 10 ахсыс үйэттэн, 19 үйэттэн биир хардыыны хардыылаабакка сылдьаллар. Онон бу наука барытын научнай эрэ барыахтаах, бу науканы эрэ итэҕэйдэхпинэ мин дьиҥнээх аныгылыы киһи буолабын диэн саныыр ити сыыһа оҕус. Сыыһа оҕус. Наука биллэн турар баар буолуохтаах, ол гынан баран наука көрүүтэ, мировоззрениета эмиэ уларыйыахтаах. Билигин билэрбит курдук наука барыта дуалистическай, научный дуализм диэн. Дуализм диэн бу аан дойдуну икки гына көрүү. Борьба противоположностей, видимое, невидимое, тело, душа, Бог, сатана, инь-янь, Ити курдук барыта икки аан дойдуну икки гына көрөллөр. Сөп, бу манна сөп манныгы этэн аһарыахха наада. Бу аан дойдуну анааран көрүү, эбэтэр бу мировоззрение. Маны икки таһымнаах диир наука. Икки таһымнаах диир. Бастакы таһымын туох диэн чувственное постижение мира диэн ааттыыллар. Мироощущение, мировосприятие, миропредставление уонна миропереживание диэн. Дьэ бу повседневное, обыденное. Маны эмпирический уровень диэн ааттыыллар. Дьэ бу улаханы толкуйдаабакка бу бэйэбит туппуппутун, хаппыппытын, көрбүппүтүн, салаабыппытын ону итэҕэйиибит. Бу чувственное постижение мира диэн. Маннык бу билиҥҥи аныгы дьон мин көрдөхпүнэ 99 бырыһыана бу таһымҥа түһэн сылдьар. Барыта бу туох потребительское общество иитиэхтээн ол ол образовательнай үөрэҕириитин систиэмэтэ иитиэхтээн таһаарбыт дьонноро именно бу туохха сылдьаллар чувственное постижение мира диэҥҥэ сылдьаахтыбыт. Оттон иккис таһымын буоллаҕына учуонайдар туох диэн ааттыыллар интеллектуальное постижение мира диэн эбэтэр буоллаҕына теоретический уровень диэн. Бу буоллаҕына миропонимание диэн ааттыыллар. Осмысление человеком мира и самого себя. Ол аата аан дойду тутулун хатаан анааран көрөр уонна бу киһи миэстэтин, бу аан дойдуга киһи миэстэтэ ханна ханнаный диэн, киһи орто дойдуга туохха төрүүрүй диэн, Киһи дьиҥнээх сыала-соруга диэн тугуй киһи олоҕо? Киһи олоҕо киһиэхэ тоҕо бэриллэрий диэн. Ону барытын анааран уонна сөпкө өйдөөһүн дьэ бу иккис таһым диэн буолар. Иккис таһым диэн буолар. Ол буоллаҕына туох эбит? Курдук учуонайдар, физиолог учуонайдар үөрэтэллэринэн буоллаҕына бу көстөр эйгэни киһи үксэ тугунан ылар. Бу киһи мэйиитэ икки, икки полушариялаах, икки аҥардаах. Ону хаҥас полушария буоллаҕына туох? Куолу өй диэн. Ол аата ааҕан, көрөн билбиппит туох диэн. Логическое и абстрактное мышление диэн. Ол бу үксэ бу хаҥас полушарияҥ үлэлиир. Хаҥас полушариялар онтон буоллаҕына өтө көрүү өй диэн баар. Нууччалыы үрдээх утрированно эттэххэ интуиция диэн. Бу интуиция диэн буоллаҕына бу туохха киһи уҥа полушарията үксэ бу хайыннаҕына. Ону бу икки полушариян иккиэн тэҥҥэ үлэлиир буоллаҕына эрэ дьэ бу аан дойдуну дьиҥнээхтик туохтугун дьиҥнээхтик анааран көрөр кыаҕы киһи бу икки полушариян иккиэн тэҥҥэ сайдыбыт буоллаҕына ылаҕын итинник кыаҕы. Итинник кыаҕы онон буоллаҕына туох бу мындыр киһи диэн мындыр киһи куолуһут киһи уонна мэнэрик киһи диэн араараллар эбит сахалар. Ону куолуһут диэн тугу этэллэрий? Тугу эрэ үрдүнэн-аннынан билэн баран барытын билэр, кини билбитин курдук кэпсии сылдьар. Оннук киһини куолуһут диэн. Онну гынар куолу, манны гынар куолу, онно мин ону аахпытым, онно ону истибитим, онно көрбүтүм диэн барытын всезнайка. Ол гынан баран бэйэтэ тугу кытта хитимэ кыра көстүбэт эйгэни кытта хитимэ кыра эрээри барыта куолу өйүнэн. Оннук мээнэ куолулуур дьону куолуһут киһи диэн ааттыыллар. Онтон булла куолу өйө үчүгэйдик хайдыбакка эрэ бэйэтэ үчүгэйдик билбэт, туох логическай өйө, абстрактнай өйө үөрэҕэ тиийбэт. Ол гынан баран дьэ бу көстүбэт эйгэттэн үрдээх элбэх информацияны ылар. Информацияны ылар, дьэ уонна ону мээнэни эрийэн барар. Олоххо сыһыана суох. Мээнэни эрийэн кэпсии, дьэ былыр мэнэриктэр диэн бааллар этэ. Бабат-татат соһуйан бараннар дьэ барытын кутан-кутан бараллар. Ону мэнэрик дииллэр, мээнэни эрийэр. Олоххо сыһыана суох. Онтон дьэ бу Куолу өйө хайдыбыт уонна туох үрдээх элбэҕи ааҕан билбит, көрбүт, бэйэтин эрэ көлүөнэтин билиитин буолбатах, үрдээх элбэх көлүөнэлэр хоруйбуттарын үөрэтэн, ону билэн, аны бэйэтэ бу өттө хайдыылаах уҥа өттө сатаан көстүбэт эйгэттэн информацияны ылар. Уонна бу куолуйун кытта ситимнээн барытын өйдүүр киһини дьэ бу маны мындыр өй дииллэр. Мындыр өйдөөх киһи диэн сээркээн сэһэн дииллэр. Ол иһин дьэ бу кырдьаҕас киһини хаһахха хаалаан сылдьан сүбэлэт диэн эмиэ сахаҕа сүрдээх элбэх туохтар бааллар. Өс хоһоонноро бааллар. Вот. Онон буолла туох бу олоххо дьиҥнээхтик олоҕу бу хайдах баарынан көрүү диэн ойуулаан көрүү. Бу киһиэхэ сүрдээх улахан суолталаах. Киһи бэйэтэ күннээҕи олоҕун оҥосторугар, бу олоххо бэйэтин олоҕо дьоллоох, соргулаах барыта сатабыллаахтык олорон, дьиҥнээх олоҕу олорон ааһарыгар бу билии буолар. Билии барытын түстүүр. Ол иһин буоллаҕына биһи бу куолу билиини даҕаны уонна өтө көрөн өй билиини даҕаны холбуу тутан, ону, ону барытын холбоон өйдүү сатыахтаахпыт. Онтон буоллаҕына туох? Курдук эмиэ мин эмиэ даҕаны сөбүлүүр тугум баар, ойуум баар, ону көрдөрүөҕүм. Бу манна бу, бу ойууга бу дьиҥнээх күн көрөн турар. Ону дьэ бу тоҕус киһи хааман иһэллэр. Ону биир киһи ойууламмыт күнү туппут. Уонна хараҥа диэки саайа турда. Ону дьиҥнээх күнү көрбүт киһи ити биир эрэ киһи бар. Уонна аҕалар дьэ бу киһи кэпсээнин истэннэр хараҥа диэки баран иһэллэр. Боруобуну бу билиҥҥи олоҕу көрдөрөр, аан дойдуну хайдах анааран көрүүнү билиҥҥи үөрэхтэр, билиҥҥи религиялар, билиҥҥи наукалар барыта туохха сүрүн сыаллара-соруктара диэн дьону муннаран дьон, дьон суотугар байыы-тайыы диэн материальнай. Норуот буоллаҕына кыра норуоту сирин былдьаан ылаллар. Ымыйа итэҕэлгэ киллэрэннэр бэйэтин төрүттэриттэн арааран бэйэлэрин итэҕэллэригэр киллэрэннэр ону туһаналлар. Ити туһунан төһөнү баҕарар билиҥҥи политикам барыта оннук билиҥҥи потребительскай общество диир обществобыт туох баар ыытар туга үөрэҕириитин систиэмэтэ, идеологическай систиэмэтэ барыта барыта манныкка ананар. Барытын дьону албыннаан байыы-тайыы диэн. Ону эмиэ үрдээх үчүгэйдик туох көрдөрөр статистика Билигин биһи Россиябытыгар мунньуллубут сир баайа да буоллун, мунньуллубут хаччы баай да буоллун, недвижимость да баай буоллун. Онтон тоҕуһуон бырыһыанын биэс бырыһыантан кыра нэһилиэнньэ ахсаана бас билэр. Онтон 95 бырыһыана туох киэнэ Россия нэһилиэнньэтин 95 бырыһыана бас билиибит диэн бу Россия баайыттан, дойдубут баайыттан 5 бырыһыантан кыратын бас билэн олоробут. Сорохтор биир эрэ бырыһыан дииллэр, чэ плюс-минус. Оттон бу билиҥҥи аан дойдуга ити туох ити баай үллэстиитэ Россия кэнниттэн наһаа ырааппатах. Хим биир да аҕыйах бырыһыан, уонча бырыһыан киһи дьон дьон ахсааныттан уонча бырыһыана ити аҕыс уонча бырыһыана баайы барытын тутан олороллор. Дьэ, бу ыытыллар политика, идеология түмүгэ ити буолар. Ити буолар, ханнык баҕарар идеология диэн туох пропаганда буолар дьиҥинэн. Гугллаатаххытына сүрдээх элбэҕи ааҕыаххытын сөп определениены идеология диэн тугуй? Дьиҥинэн буолла идеология диэн бу пропаганда. Пропаганда ыыталлар. Ол бу пропаганда буоллаҕына икки туохтаах. Былааһы тутан олорор дьон пропагандалыыллар. Ол икки сыаллаах ыыталлар. Бастакы сыала бу талыллыбыт былаас олох сиэрдээхтик талыллан олорор. Справедливые принципы формирования власти диэн. Ону дьон барыта ону итэҕэйиэхтээх. Дьэ хаамай сөпкө дьэ бу Путин хаамай сөпкө таххан олорор дьэ ну и так далее. Нэһилиэк главатыттан ол туохха тиийэ. Дьэ бу бу дьон бу тойон буолбуттара хаамай сөптөөх диэн. Иккис сыала бу ыытыллар пропаганда идеология икки иккис сыала буоллаҕына туох буолар. Дьэ бу хирбит баайын барытын уонна бу үлэлээн таһаарбыппытын үллэстэрбит эмиэ барыта хиэр быһыытынан справедливые принципы распределения природных ресурсов и результатов общественного труда диэн. Ити туһугар идеология диэн баар. Бу идеология буолла хайаан даҕаны туохха олоҕурар? Идеяҕа, идея. Ол идея буолла дьэ бу аан дойдуну анааран көрүү. Аан дойдуну анааран көрүү. Судургутук эттэххэ ханнык баҕарар тойон кэлэн баран мин бу үөһэ айыылартан, таҥараттан кэлбит киһибин уонна мин үллэрэрим барыта ол эмиэ хаама сөптөөх иирдээх. Ону итэҕэтээри туох баар дьэ бу идеологическай үлэ диэн ыытыллар. Дьэ бу мировоззренческай идеябыт диэн бу аан дойдуга этимин эйтэн аһардым бу билигин аан дойдуну икки диэн көрөллөр. Икки диэн. Дьиҥинэн буоллаҕына саха итэҕэлинэн аан дойду үс үс дойду буолар. Аллараа дойду, орто дойду, үөһэ дойду диэн. Киһини бу билиҥҥи медицинскэй наука буоллун, атын ханнык да наука буоллун, киһини эмиэ икки диэн көрөллөр. Киһи диэн тугуй? Бу тело и душа диэн. Дьиҥинэн буоллаҕына, киһи икки буолбатах, киһи үс үс куттан турар. Кут диэн били наливай, наполняй диэн. Три наполнения. Человек состоит из трех наполнений. Бу киһи буор кута, бу этэ-сиинэ, ийэ кута диэн өбүгэтин, өбүгэтиттэн ылар информация, генетическая информация. ДНК-ҕа суруллар, триплетный код диэн. Уонна дьэ бу тыынарбытыгар, салгынынан тыынарбытына, тыынарбытыгар салгын кут диэн. Бу эйгэ, эйгэни кытта хитим. Связь со Вселенским информационным полем. Бу маны умуннараннар бу туохтан айылҕа сокуонуттан, эйгэ сокуонуттан, эйгэ тутулуктан туораатын даҕаны эн тугу да оҥор, тугу ол оҥорбутун барыта сыыһа буолар. Ол иһин билигин көрбөккө даҕаны бу үс дойду, үс кут диэн итини умнан бу икки дойду, икки кут диэн санааттан тугу оҥорбут оҥорбут киһи аймах тугу оҥорбута барыта сыыһа, сыыһа. Киһи нууччалаатахха человек строит свой удобный ему миропорядок. Ол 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 бэрээдэк бу дьиҥнээх айылҕа киэнигэр, эйгэ киэнигэр хөп түбэһэр буоллаҕына, киһи иллээх буолар. Киһиэхэ туга барыта тиийэр, киһи дьоллоохтук олорор. Киһи аймахха барыта тиийэр. Онтон бу онтон атын буоллаҕына, дьэ хайдах даҕаны бу илгэ, гармонияҕа киһи тиийбэт. Билиҥҥи киһи аймах олоҕо гармонияттан үрдээх ыраах сылдьар, үрдээх ыраах сылдьар. Ол иһин буолла сотору-сотору кризистэр буолаллар, сотору-сотору сэрии буолар, сотору-сотору эпидемия турар. Ол иһин уонча киһи баайдык тоттук олорор, уоннааҕылар барыта тиийбэт тирии таппат тараһа. Ити төрдө барыта бу аан дойдуну анааран көрөрбүт сыыһатыттан, сыыһатыттан тахса турар. Ону былыргы сурук Дьиҥинэн бу алфавитнай сурук диэн туохтаммыта, айыллыбыта наһаа ыраата илик. Аны буоллаҕына бу бэчээт, дьиҥнээх бэчээтинэй кинигэ таххара диэн бу религиялар таххыбыттарын кэннэ буолар. Инньэ гынан буоллаҕына бу суруллубут сурукка кинигэттэн дьиҥнээх бу аан дойду тутула хайдаҕын ааҕан булар кыллыбат. Тоҕо диэтэххэ бу 15 ити 17 үйэттэн барыта ити туохтара кинигэлэригэр барытыгар заведомо хамыйаны суруйаллар, религиознай көрүүнү суруйаллар. Дьону бу хараҥаҕа илдьэргэ анаммыт билиини ону ону туохтуу сылдьаллар. Онтон былыргы суруктар бааллар. Былыргы суруктары буоллаҕына туох диэн ааттыыбыт? Бу былыргы билии, аан дойдуну анаарар билиини Бу урууна сурукка бааллар эбит. Биһи ону ааҕан соһуйабыт. Курдук көрдөрдөххө герман икки көрүҥ баар. В основном германо-скандинавские руны диэн ааттыыллар. Бу европейскай руналар. Бу икки светтэн онус он бирис үйэҕэ диэри бааллар этэ диэн кэпсииллэр. Старший футарк диэн бу хүлбэ түөт бэлиэлээх. Уонна младший, младший футарк, футарк диэн бастакы дорҕооннорунан ааттыыллар. Бу буоллаҕына туох отой былыргы буолбатах, бу дьоннор айбыт руналара. Дьоннор былыргыга тирэнэннэр айбыттар, ол гынан уларыйаабыт руналарын дьоннор. Онтон буоллаҕына бу тюркские руны диэн ааттыыллара дьэ бу, бу дьиҥнээх отой былыргы биһи көрөрбүтүнэн, билэрбитинэн, ааҕарбытынан бу уонтан тахха тыһыынча сыл анараа өттүгэр үөскээбит сурук. Уонна бу, бу үөскээбитин буоллаҕына туох диэн руналар тустарынан уопсайынан ким диэн киһи улаханнык үөрэппит эбит бу Герман Феликс Вирт диэн Ньиэмэс учуонайа, голландскай төрүттээх бэйэтэ. Бу киһи аймах историятын 12 тыһыынча сыл дириҥэппит киһи диэнинэн билэллэр уонна туох диэн суруйаллар эбит. Самый замалчиваемый гений нашей эпохи диэн ааттыыллар. Бу итинник этэллэрэ оруннаах, тоҕо диэтэххэ бу киһи туохтаабыт эбит. Бу ааспыт үйэ саҕаланыытыгар Германияҕа туохтаабыт. Бу общественнай наукалар, бары наукалар даҕаны наһаа политизированнайдар. Инньэ гынан бу наукаҕа итэҕэйэн, онно онон историяны суруйар сыа оҕус быһыылаах диэн бу киһи туохтаабыт. Былыргы суругу-бичиги ытык бэлиэлэри хомуйан барбыт. Европаны бүтүннүү атаҕынан хаампыта диэн суруйаллар. Уонна туох диэн бастакы таһаарбыт кинигэтэ буоллаҕына туох диэн происхождение человечества диэн. Бу манна суруйбут эбит кини былыр туох диэн. Икки улахан материк баар эбит, биирин кини Арктагея диэн ааттыыр, эбэтэр Гиперборея диэн. Бу хоту Мустаах муораҕа баар буола сылдьыбыт. Уонна хоҕурууҥу тугу хоҕурууҥу материгы кини Гондвана диэн ааттыыр эбит. Дьоно бу хоту үөскээбит дьоннор хоту үрдээх айдыылаахтар эбит. Бу аан дойдуну үс гына көрүү диэн бастаан манна баар эбит. Онтон бу Гондванаҕа олорор дьоннор кини даже зверолюди диэн суруйар. Ол аата буолла кини Соҕурууҥу дьоннор бу аан дойдуну сөпкө көрбөттөр. Икки кыыл курдук икки эрэ гына көрөллөр. Көстөр дойду, көстүбэт дойду диэн араараллар диэн, ол иһин зверолюди диэн. Аны буоллаҕына бу Арктагея диэн дойдуга кини туох диэн, туохтар диэн олорбуттар. Үрдээх сайдыылаах цивилизация. Дьоннор олорбуттар, онно кыыл-сүөл бөҕө баар эбит, туох туохтар Онно арийдар диэн дьоннор олорбуттар диэн арии диэн ааттыыр кини суруйар арий арийская раса диэн ону ити бу киһини өссө ити Ананербе диэн туохтаабыт эбит Ананербе диэн институт тэрийбит онно буоллаҕына туохтаабыт бу былыргы билии знактарга, символларга уонна туохха былыргы сурукка диэн. Рунаны үрдээх дириҥник үөрэппит эбит, ол гынан баран бу европейскай руналары кини туох диир эбит. Уларыйан хаалбыт былыргыта буолбатах диэн. Уонна бу рунаны кини туох диир? Былыргы туохха приполярнай кругка эрэ олорор дьоннор, били полярно полюска сылын икки туохтаах, икки дьыллаах. Биирэ туох полярнай күн диэн. Күннэрэ киирбэт, сыл аҥара оруобуна полярнай хотугу полюска. Онто сыл аҥара буоллаҕына күннэрэ таххабат. Ону бу маннык эрэ условия олорор дьоннор дьэ халлааны кэтээннэр метафизика годового вращения земных светил. Ол онтон иэттэрэн дьэ бу руна хорук диэни таһаарбыттар диэн кини суруйар. Аны буоллаҕына туох диир эбит. Бу дьон тыллара кини иккис улахан кинигэнэ кинигэтэ священный проязык человечества диэн. Ону бу арийдарбыт сүһүөх тыллаахтар эбит диир кини. У них язык был агглютинативный диэн. Агглютинация диэн буоллаҕына бу биир сүһүөххэ биир сүһүөх эбэн истэххинэ хаҥа тыл таххан иһэр. Оруобуна бу саха тылын тутула эмиэ били тыл үөрэхтээхтэрэ этэллэринэн саха тыла эмиэ сүһүөх тыл, агглютинативнай тыл. Ону ити туохпутугар да баар саҥа диэммит. Саҥарар диэн саҥа. Саҥа диэммит новый диэн өйдөбүллээх уонна саҥа диэн саҥа диэммит бу говорить говор диэн өйдөбүллээх. Тугу дьиҥинэ өйдөбүлэ биир. Биир сүһүөххэ биир сүһүөх эптэххинэ саҥа таххан иһэр. Саҥаттан саҥа баран иһэр. Ол тылы былыргы тылы тылга бу биир туруйарынан сахалыы олох үчүгэйдик билэбин диир кыаҕым суох эрээри билиҥҥи саха тылыгар майгынныыр тыллар былыргы тылга сүрдээх элбэхтэр эбит. Ону бу кинигэҕэ Блин, ону кэпсээтэххэ тохтообоппут. Онтон буллаҕына бу Чуска руна диэн ааттыыллар. Бу эмиэ сүрдээх киэҥник тарҕаммыт сурук-бичик Евразияҕа барытыгар баар. Бу биһи Өлүөнэбит очуостарыттан саҕалаан Дунай туохтарыгар истиэптэригэр тиийэ суруйбуттар эбит. Тааска, маска, муоска, тимиргэ барытыгар сүрдээх элбэх. Бу биһиэхэ туохтанар руналар саамай былыргыта бронзовай үйэ үйэҕэ оһоруллубут диэн ол аата түөрт аҥаар 5000 сыллаах оһоруллубут сурук баар суруктар бааллар. Бастакы үйэҕэ, тохсус үйэҕэ, онтон бу саамай кэнники туттулла сылдьыбыт диэн бу сүүрбэ сүүрбэһис үйэ саҥатыгар 19 үйэҕэ чуолкайдык элбэхтик тутталлар эбит үрүҥ көмүс курга, үрүҥ көмүс иһиккэ, хомуска, туохха туохха араас тутуулар истиэнэлэригэр, маска, сэргэҕэ инник хоруктар дээх элбэхтэр. Уонна бу бэһис үйэҕэ элбэхтик тутталлар. Тоҕусунан нуучча кэлбитин кэннэ Ордук печатка, печатка диэн ааттыыллар. Ити дьиҥинэн биһилэх ордук бэчээт нэһилиэк кинээстэрэ бэчээт бэчээттэрин биһилэхтэригэр оҥороллор. Ол иһин печатка диэн аата. Онно уруунанан тутталлар эбит. Үрдээх элбэх уруунанан хоруктаах тугу биһи булан турабыт. Биһи булуохпут дьоннор бэйэлэрэ аҕалан биэрэллэр. Ол эһэм киэнэ, хос эһэм киэнэ бу арааһа хурук быһыылаах диэн. Ону видик көрдөххө даже ааҕыллар печаткалар элбэхтэр эбит. Вот. Онон саха олох хойукааҥҥа диэри тутта сылдьыбыт бу хуругу. Ханна да хаалларбакка, ханна да туохтааҕын умнубакка. Ол хаалларбыта диэн эмиэ туохтаах курдук киһи куолулаан киһи өйдүүр. Тоҕо диэтэххэ, биһи саха сахалар үрдээх былыр былыргаттан туох атын дьону кытта алтыһарбыт олох аҕыйаабыт, бэйэбит бэйэбитигэр олорбут омуктарбыт инньэ гынан тылбыт чөл хаалбыт. Тыл уларыйара диэн сүрдээх түргэн, ол буоллаҕына күннээҕи кыһалҕаҕын эн атын омук тылынан кэпсэтэр буоллун даҕаны, биэһуонча сылынан тыл сүтэр. Инник диэн суруйаллар, онуттан биһиги бэйэбит да көрөбүт, холобура, бу ааспыт үйэ биэһуонус сылыгар дылы уонна биһиэхэ нуучча быста аҕыйах, онтон буоллаҕына дьэ бу туох нуучча элбээн олохпут сайдан дуу туох били аныгы туох сыһыаннаһыы хааланнар буолла маҕаһыыннарбыт туохтарбыт билигин күннээҕи кыһалҕабытын үксүн нууччалыы кэпсэтэбит. Ол иһин даже туохха ити ааспыт үйэ отутус сылларыгар улуу дьоммут барыта саха тылын туохтууллар буолла. Аныгы сурукка бичиккэ тиһэллэр. Саха грамматиката диэн саха тыла үрдээх үрдүк үөрэтиллэр, сахалыы кинигэ литература бөҕө тахсар. Ол үрдүнэн сахабыт тыла умнуллан хаалаары гынна диэн билигин куттанар дьон үрдээх элбэх. Ол куттан эмиэ оруннаах курдук. Тоҕо диэтэххэ, күннээҕибитигэр биһи сахалыы тылбытын туттан бүттүбүт даҕаны, тыл умнууга барар. Оттон биһи дьолбутугар туохха бу саха литературата улаханнык сайдыар диэри улаханнык биһи атын тылы кыбыппатах эбиппит. Былыргы тыл сылдьар. Ону буоллаҕына биһи бу тугу үөрэтэн бараммыт ордук өйдөөтүбүт былыргы урууна соруктары. Руна диэн буоллаҕына дьиҥинэн туохтан ньиэмэс тылыттан таххыбыт дииллэр учуонайдарбыт рун диэн туох диэн тайна. Тайна диэн перевод тыллар дьиҥинэн буолла бу отой дьиҥнээх төрүт сахалыы тыл сылдьар уурунуу диэн. Уурунуу уурунан кээһэллэр. Уурунуулаах киһи диэн биһи тугу ааттыыбытый? Туох эрэ хаппаастаах. Бу кыһалҕа кэллэҕинэ, тирээтэҕинэ онтугатын ол кистээбитин ылан, уурунуулаах киһи онтун ылан туттан үрүҥ тыынын өллөйөр. Онон тыыннаах хаалар. Онон буоллаҕа бу ууруну сурукка буоллаҕына туох уурбуттар эбит. Үрдээх дириҥ былыргы аан дойдуну анаарар көрөр билиини. Ол аата бу итэҕэл үөһэ өттө, үөһэ өттө бу ууруну сурукка сылдьар. Бу бу сахалыы бу сурук барыта сахалыы эрэ ааҕыллар диэн эппит киһибит Гаврил Васильевич Ксенофонтов. Бу биһи дьолбутугар сүрдээх улахан киһи төрөөн ааспыт мин сыаналыырбынан бэйэтэ үрүҥ ойуун, дээх күүстээх өтө көрүөйдөөх киһи. Кини туох диэбит эбит бу былыргы сахалыы грамота детский букварь древняя якутская грамота диэн этэн турар. Уонна буоллаҕына туохтаабыт эбит. Бу саха итэҕэлин бу сахалар хантан хааннаах, кимтэн кииннээх дьоммут диэн саамай дириҥник хаһан үөрэппит киһибит кини. Бу сэбиэскэй былаас бастакы сылларыгар онно өссө туох баар атын итэҕэл барыта бобуллан бу коммунистическай идеология эрэ баар буолуохтаах диэн научнай үлэһиттэртэн барыларыттан ону эрэйдиир кэмнэригэр бу киһибит бэйэтэ олох быһах биитинэн курдук сылдьарын билэ-билэ былыргы саха итэҕэлин сөргүтэргэ үлэлии сатаабыт эбит. Үрдээх элбэх экспедициялары тэрийэр, саха сирин барытын кэрийэр, ону ааһан буряттар бір ойууннааһыннарын, тывалар ойууннааһыннарын, эбээннэр, эбэҥкэлэр ойууннааһыннарын барытын үөрэппит киһи 25, 24, 25 сыллаахха үрдээх элбэх ахтыылары суруйбут шаманизм диэн кинигэтигэр барыта тиһиллэн тахха сылдьар. Урааҥхай сахалар, Эллэйаада үлэлэрдээх. Бу үлэлэр хаалбыттара биһиэхэ да улахан туох буолар, төһүү күүс. Кини бэйэтэ да этэ эппит эбит, билэр эбит бу мин үлэлэрбин туох разведка эрэ курдук көрөөрүҥ диэн бу кэриэһин этэн хаалларбыт. Уонна бу ойууннааһыны кини үөрэтэн, үөрэтэн, чинчийэн, барытын суруйан баран кини туох диир? Бу ити ааспыт үйэ саҥатыгар илдьэ хаалбыт ойууннааһыммыт диэн бу аллараа өттө диэн кини этэр. Аан дойдуну туохтуур анааран көрөр билии аллараа өттө күннээҕитин эрэ тутан хаалбыппыт диэн. Бу дүҥүрдээх дьону эмтээһин, отунан маһынан эмтээһин уонна туох күннээҕи сиэргэ-туомҥа үөрэтии бу барыта сүрдээх наадалаах ол гынан баран нууччалыы кини туох диэн суруйан тур. Это нижний подвальный этаж народной религии диэн. Онтон бу христианство кэлиэҕиттэн биһи бу итэҕэлбит үөһэ өттүн бу интеллектуальный уровень хуох оҥорбуттар эбит диир. Кини онтугабытын бу үрүҥ ойууннар илдьэ сылдьыбыттара. Уонна христианство кэлээт даҕаны үрүҥ ойууннарбытын суох оҥорбут эбит диэн диэн кини суруйар, таайтаран курдук суруйар устарыкаа быыһыгар. Онтон өйдөөн ааҕар киһи өйдүүр. Уонна буоллаҕына бу урут бу олохпутун оҥосторбутугар тугунан олорбут эбиппит диэн. Господствующий класс руководствовался знанием белых шаманов диэн суруйан турар. Үрүҥ ойууннар. Үрүҥ ойууннар билиилэрин илдьэ сылдьыбыт буолан бу маннык тыйыс дойдуга сүтэн симэлийэн хаалбатахпыт. Бу айыыларбытын кытта сатаан алтыһар ньыманы булан, ол иһин норуот быһыытынан тыыннаах сылдьар эбиппит диэн кини этэн турар. Уонна бу 99% сүтэрбиппитин үрдээх дөбөҥнүк киһи чөлүгэр түһэриэн сөп диэн. Ол чөлүгэр түһэрэрбитигэр буолла биһи үс ньыманы туттуохтаахпыт диэн, үс хайысханы тутуһуохтаахпыт диэн. Аан бастатыттан туран кини этэр, дьэ бу былыргы хоруктарбытын ааҕыахтаахпыт диэн. Бу руна хорук барыта биһиэнэ диэн кини этэр. Иккиһэ буоллаҕына туох диир кини? Бу билиҥҥи биллэр религиознай систиэмэлэр барыта төрүттэрэ биир диир. Уонна ол төрүттэрэ бу төрүт итэҕэл, саха итэҕэлэ. Биһи сүтэрбэккэ сылдьар итэҕэлбит онно сылдьар диир. Бу уонна буоллаҕына туохха ол итэҕэл өйдөбүллэрэ туохха бааллар барыта. Систиэмэлэммэккэ да буоллар син биир туохха сылдьаллар диир кини. Олоҥхоҕо. Дьэ олоҥхобутун үчүгэйдик үөрэтиэхтээхпит. Уонна бу баар религиознай систиэмэлэр кытта тэҥнээн исторический ретроспективный анализ диэн кини хоруйан турар. Бу ретроспективнай аналиһы сатаан оҥордохпутуна биһи былыргы үрүҥ ойууннарбыт итэҕэлин, дьиҥнээх итэҕэли, төрүт итэҕэли чөлүгэр сүрдээх түргэнник, дөбөҥнүк диэн турар, хоруйан турар. Очень легко могут быть восстановлены диэн. Итинник уруйан турар. Онтон бу билигин биһи дьарыктана сылдьарбыт как раз бу Гаврил Васильевич эппит кэриэһин толороммут биһи былыргы сөргүтүллүбүт былыргы итэҕэли сөргүттүбүт диэххэ сөп. Уонна билигин ону тарҕатыынан дьарыктанабыт. Ону тарҕатаарыбыт дьэ бу киэҥ эйгэҕэ интернет эйгэтигэр тарҕатыбыт. Онтон бу Гаврил Васильевич үлэлэрин утумнаабыт, кинини утумнаабыт киһи Андрей Иванович Кривошапкин буолар. Айыҥа. То үгүс дьон билэргит буолуо, үгүстэр баар билбэккит буолуо, особенно эдэр өттө. Бу Андрей Иванович буолла тугу оҥорон турар? Бу былыргы тюрк рууната хайдах дьиҥнээхтик ааҕыллыахтааҕын. Дьиҥнэ билиҥҥи наукабыт буоллаҕына тюркология диэн наукабыт сыыһа барбыт наука. Бу дьиҥнээх сурук, дьиҥнээх билии тахсан кэллэҕинэ бу билиҥҥи религия, билиҥҥи идеология, политика барыта төрдө сууллар диэн билэллэр. Инньэ гынан буоллаҕына бу тюркология наука диэни, рунология диэни отой атын суолунан, сымыйа суолунан ыыппыттар. Уонна туох диэн Вильгельм Томсен диэн датскай учуонай кэлэн ол туохтуур ымыйа древнетюркский язык диэни айаллар чагатайский язык диэн уонна онон бу бэлиэлэри биһи урунуу бэлиэлэрбитин барытын буквалар диэн ааҕаллар биирдии дорҕоон ону буолла дьиҥинэн бу былыргы сурук биир биир буква буолбатах биһи сурукпут былыргы үрүҥ ойууннар эрэ туттар суруктара. Бу сурук биирдии бэлиэтэ биирдии тылбыт биирдии сүһүөҕүн бэлиэтиир. Тыл сүһүөҕэ сорох бэлиэ биир сүһүөх, сорох бэлиэ икки сүһүөх. Дьэ ол икки сүһүөхтээх бэлиэни холбооҥҥун биир буква диэн аахтаххына тыл тахсыбата чуолкай. Ону таһаарбаттар даҕаны. Ону ити билин наукаҕа кэпсиир дьэ күл тэгин тааһын аахпыппыт, тондьукук тааһын аахпыппыт диэн кэпсииллэрэ ити сымыйа. Итинтэн дьиҥнээхтик аахпыттара уон бырыһыантан кыра, уонна аата барыта айан суруйуу. Бэйэтэ төбөттөн айан, оннуттан бу ону заказчиктар бааллар. Бу маны маннык суруйун, маны маннык суруйун, бу маннык көрдөрүн диэн. Ити туохтар заказтыыллар. Политический заказ, ол закаһы толороннор дьэ бу маннык аахтыбыт, маннык аахтыбыт дииллэр. Ону холобура бэйэҕит санаан көрүн, билигин биһиэхэ бу саха тылын кафедрата диэн үлэлээбитэ хас уон сыл буолбута буолла. Ол устатын тухары туохтары дьэ бу Тюркская руна диэҥҥэ үөрэтэллэр аҕай дьон бөҕөнү. Биир эмэ суругу аахтылар да, биир эмэ суругу ааҕан, былыргы суругу ааҕан соһуттулар да бэйэтини. Суох. Ол аахпаттара, ол сурукка тардыспаттара өйдөнөр. Тоҕо диэтэххэ, ити наука үөрэтэринэн эн хайдах да дьаабылан өйдөнөр тылы ылбаккын. Онтон бу Андрей Иванович оҥорбут силлабарийынан дьэ үрдээх интэриэһинэй буолар эбит. Мин бэйэм тыл, тыл да үөрэхтээх буолбатахпын, историк да буолбатахпын. Мин инженер, горный инженер геофизик. Ол гынан баран бу хака киһитэ буоларым быһыытынан мин интэриэһиргээммин бу уруунанан дьарыктаммытым номнуо уонтан тахса сыл буолбут эбит. 12 сыл. Вот. Бу суругу биллэххинэ, былыргыны аахтаххына, бу киһини тардан бара турар. Тардан бара турар киһи хаҥаттан хаҥаны арыйа тураҕын. Хаҥаттан хаҥа арыллан иһэр өбүгэлэрбит өйдөрү өйдөрү өйдөөхтөрүн киһи сөҕөрүм, сөҕөрүм күн аайы улаата турар. Наһаа да дириҥник билэллэр эбит, наһаа да дириҥник хорутан ойуулууллар эбит. Уонна судургу да уустук билиҥҥи маннык халыҥ кинигэлэринэн суруйар өйдөбүллэрин биһи дьоммут барахсаттар биир бэлиэҕэ барытын өйдөбүлүн уган кээһэллэр уонна икки, үс, түөрт урууна бэлиэни, урууну бэлиэни суруйаллар. Оччо өйдөбүлэ барыта таххан тиийэн кэлэр. Онон сүрдээх интэриэһинэй. Бу кэпсээн уһун уонна киэҥ. Манна буоллаҕына туох диэм этэ. Дьэ ким тулуурдаах, ким элбэҕи билиэн баҕарар бу лекцияларбытын биһи биллэн турар алҕыахпыт. Онно киирэҥҥит көрүҥ, истиҥ, наһаа уһуннук грустаабат курдук биирдии чаас түрүн биэстии мүнүүтэ, отуттуу мүнүүтэ курдук быһан быһан быстах быстах ыытыахпыт. Ол гынан баран бу барыта сүрдээх интэриэһинэй интэриэһиргээн истэргэ курдук ыыта сатыахпыт. Ол курдук буола бүгүн бу манан түмүктүүбүт уонна мин бу биир тугу көрдөрүөм этэ. Аныгыскы кэпсээммитигэр бу тайах ойуутун көрдөрүөм этэ. Бу билигин бу манна үс тайах ойуута баар. Бу үс тайах туох диэн улахан аан булгунньахтаах иккардыгар баар уонна туох бу тайаҕы мээнэ ойуулаабатахтар. Маны бронзовай боруонса үйэтин хаҕана улаата түөрт аҥар тыһыынча сыл биэс биэс тыһыынча сыллар ойууламмыт диэн. Манна бу тайах диэн уруунанан суруйдахха туохтуур Уһатыылаах аһаҕас дорҕоон рунаҕа ардыгар эрэ бэлиэтэнэр. Аны бу тайах диэни таай аах диэтэхпитинэ үрдээх интэриэһинэй сорук буолан тахсар. Таайаҥҥын барытын аах диэн. Онон биһи өбүгэлэрбит 5000 сыллааҕыта олох өйдөөн тураннар бу ойууну хаалларбыттар эбит диэн мин холобура сыаналыыбын. Таай уонна аах диэн. Дьэ ону биһи хайдах таайбыппытын уонна хайдах аахпыппытын туһунан аныгыскы биэриигэ иһитиннэриэм. Көрсүөххэ диэри.